Azul fell-awen, azul fell-akent, ṣaḥa Remḍan akk nwen, nkent widak, tidak i ɣ-d-ittwalin. Ass-agi aql-aɣ di tala, tala n taddart n Abu Mehdi, yid-neɣ Dda Rabeḥ Ɛmar. Azul fell-ak a Dda Rabeḥ. Ɛeslama-k a xuya Saɛid, anda ass-agi nufa-d iman-nneɣ di tala, xaṭer keččini ur teẓriḍ anga ad naf iman-nneɣ. Ur neẓri anida ad naf iman-nneɣ. On programme pas, mais ur neẓri amek. Ata kan anda d-yid-neɣ leḥbab-nneɣ akka. Ass-agi ɛni Dda Ḥsen yewwi-d mmi-s Lyas. Aywa, waki d Ḥsen. Ḥsen asmi akken ittekki di tedwilt-nni, ma tecfiḍ. Ittekki, ah. Yiwet tedwilt akken asmi nettnadi ma zegzawen i ɣ-yewwa, di tin i yettekki. Yella yid-neɣ, ah. Yella, meɛna tixuṣ urfiq-is. Win at isem-is n At Yeḥya. Mexluf. Mexluf At Yeḥya. D ayen i yellan. Qqaren kra ad teččeɣ iwwa. Kra ad teččeɣ iwwa. Il veut pas se casser la tête. Oui, i umecṭuḥ-agi isem-is? Lyas. Lyas, wa Lyas. Azul fell-ak a Lyas. Sellem, sellem f xwali-k, sellem. Sellem f xwali-k. Ah, xwali-k, sellem fell-asen a mmi. Waki d Lyas atan iɣleb-it Remḍan. Iɣleb-it. Ur yuẓam ara. Ur yuẓam ara, yuẓam, yuẓam, yuẓam. Ça va keččini? Wallah labas, wallah alḥemdulillah. Ass-agi aql-aɣ ndukkel-d ar tala n Abu Mehdi, ad d-yawi Dda Rabeḥ n usefru lɛali. Yelha, yelha. Ad d-yawin usefru lɛali. Di lxaṭer-ik, di lxaṭer n wigad i ɣ-ḥemmlen, wigad akk i ɣ-d-yettwalin. Incallah. Akka tettwalim, ihi aql-aɣ di tala n taddart n At Bumehdi, fontaine du village d'Ait Boumehdi. Ha-tt-a, ha-tt-an ad tcercur, Allah ibarek d aman. Dda Rabeḥ, ad aɣ-d-tawiḍ yiwen usefru. Ẓer a xuya zik, a xuya Saɛid, illa Arezqi At Lḥaǧ di taddart n Zehlul. Aywa. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Président du comité de village. Les années 40-nni arkelli. Ihi ma ad iɛedda di nnejmaɛ, yerna taddart n Zehlul meẓẓiyet, walakin la valeur meqqret. Tfehmeḍ? Yenna-yas ma ad d-nenṭeq, yenna-yas win ay ineṭqen 50, win ay isusmen 50. Lukan ad d-tiniḍ awal, awal mačči di ṣṣwab i yella, ad txellṣeḍ. Ma tesɛiḍ d acu ad d-tiniḍ ur d-tenṭiqeḍ ara, ad txellṣeḍ. Yuɣal kriɣ-t-id d asefru. Cadama, i s-qqaren. Nniɣ-as iɛdeq ṭṭbel ur k-witeɣ di taddart anda ur iswi. D lemtel-agi sen-nniɣ di tejmaɛt i d-nettɣimi, di lmux-iw ar d at-nesxeɣ si lemtul n zik-nni. Ma thedreḍ mebla lmeɛna, i d-tenniḍ yeddem-it waḍu. Am win izerɛen di lɣaba, yettraǧu lxir ad d-idlu, iɣur iman-is di tferka, ayen iẓẓa ad t-yettraǧu. Hedreɣ yiwwas deg unejmaɛ, aberraḥ mi d-isawel. Ma thedreḍ tefkiḍ lexḍa, ma tessusmeḍ yenjer wawal. Ma ur teḥdireḍ isem-ik yura, ma tɣabeḍ iban lḥal. Deg unejmaɛ yeggugem lɣaci, wi fehmen ad d-yerr awal. Wi fehmen ad d-yerr ameslay, nuqem-as azal. Ma thedreḍ ad k-nesseqsi, ur ncummeṭ s uɣerbal. Yeɛfu Rebbi a Dda Rabeḥ. Tura xuya Saɛid. Tanemmirt-ik, atan ihi di lxaṭer-nwen. Di lxaṭer-nwen arkelli, wa yenna ṣaḥḥa Remḍan-nwen, u nekkni dayem aql-aɣ yid-wen. Mkul tikkelt, ussan-agi Remḍan, ad wen-d-nawi akkagi lḥaǧa. Ajdid. Ajdid. Amaynut. Amaynut. Tanemmirt-ik. Ṣaḥ. Aḥsen, tanemmirt-ik ula d keččini, tanemmirt-ik, ṣaḥḥa Remḍan-ik. Ṣaḥḥa Remḍan-ik.